Rodzimy się by żyć, żyjemy by umierać, żeby to życie przeżyć, wspomnienia do grobu zabierać, sobą być, mentalnie nie umierać i od zera do teraz nabierać na sterach. Bądź tobą, całodobowo bądź sobą, mądrość zdobądź, nałogowo nie bądź młodość. Jednak nie zawsze rządzi się swoimi prawami. Powiedz to jak nie ty, zajmij się twoimi sprawami. Wychodzisz na ulicę, tutaj czujesz swąd nieszczęść, który ci wciąż jeszcze przypomina skąd jesteś. Przez życie maszerujesz jak armia na front. Wiesz, że niektórzy rady nie dają, popełniają błąd. Widoki z dachu bloków na bloki innych osób. Tutaj wokół chaosu musisz znaleźć sposób, żeby nie klepać biedy, życia na kredyt. Żeby życie przeżyć, nie być jednym z tych, co w życiu liczą gleby. Rodzimy się z krzykiem, dorastamy w buncie, stąpamy przez życie po grząskim gruncie. Stawiam przód, pewnie następny krok, tak już tyle nie zostawać upewniętym wokół. Rodzimy się z krzykiem, dorastamy w buncie, stąpamy przez życie po grząskim gruncie.